Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los yog ib tsoom viv ncaus, ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nyob saum huab saum cua no. Hnub no kuv yog Ntxawm Lauj, kuv yuav coj peb mus saib lub zos Hav Qhuav thiab zos Phiaj Zeb, zos Taws Nplees thiab nyob rau lub zos Xam Thoos yom. Yog li ntawd los nrog kuv mus ua ke, peb sawv daws mus ua ke, vim rau qhov hais tias kuv coj peb sawv daws no mus saib los yog kuv caij tsheb ces nej nrog kuv caij tsheb mus xwb nawb. Ces kuv coj peb mus saib li cas ces nej yuav tsum saib li ntawd xwb yom. Yog li ntawd ces tam sim no kuv tab tom yuav nqis mus rau hauv Hav Qhuav. Tej roob hauv pes nyob ntawm Hav Qhuav no kuj zoo zoo nkauj kawg nkaus li raws li nej pom no. Zoo nkauj tshaj plaws nawb. Kuv ces tsis muaj tsheb loj caij, lam caij lub tsheb cav, ces txawm thaij co co los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog li ntawd ces peb mus ua ke nawb, nej saib tej roob hauv pes no zoo zoo nkauj kawg nkaus li. Txoj kev ntawm no nws pib nqis hav mus rau hauv Hav Qhuav lawm nawb. Ntawm no kuj muaj neeg coob coob kawg nkaus thiab. Ntawm Hav Qhuav no ces lawv yeej mus mus los los mus rau ntawm Phav Xais, ib yam li lawv hais tias ntawm Laj Qhaib nyob rau Phav Xais, moos Phav Xais yom. Ces nyob ze ze ntawd ces kuj pais li 20 tawm nas this ces twb tuaj txog Hav Qhuav lawm thiab, nws kuj ze ze kawg nkaus li. Tej kev no ces yog tej kev puag thaum kuv tseem me me es kuv niaj hnub taug xwb nawb, kho siab kawg nkaus li. Niaj hnub no rov qab tuaj txog tej kev no mas kho siab thiab nco txog thaum ub yus mus ko taw tej no xwb nawb. Ces hnub no kuv rov qab tuaj txog ces kuv thiaj muab coj los tso rau peb sawv daws saib thiab nej ho nrog kuv mus thiab yom. Yog li ntawd los peb saib seb nej puas tau tuaj txoj kev no dua ib zaug li yom. Cov kuj mus mus lawm los kuj muaj, cov tsis tau mus los kuj muaj thiab. Cov saib los yog lawv pom lawv tej me qub teb qub chaw no ntshe lawv yuav kho siab heev li. Ho cov tsis tau pom tej zaum lawv kuj tsis kho siab, lawv hais tias yog dab tsi xwb yom. Yog li ntawd kuv thaij ntawm no ces yuav tso rau cov ib txwm mus puag thaum ub los yog thaum i es ib yam li kuv no tau taug txoj kev no ces kuv thiaj li muab tso rau sawv daws tau saib thiab kuv los yeej tau saib ib yam nkaus nawb. Tam sim no ces tab tom yuav txog ntawm lawv lub ntug zos lawm yom. Twb txog kiag ntawm cov pob tsuas los yog lub roob pob tsuas ntawm no lawm na. Ces qhov no lawm nrad ces yog Hav Qhuav lawm na. Puag thaum xyoo 1996 thiab 95 ntawd ces kuv yeej tau tuaj txoj kev no lawm. Thaum kuv tuaj txoj kev ntawm no lawv kuj tsis tau ua lub zos nyob rau Hav Qhuav thiab kuj tsis tau muaj ib tug tshoj hais tias lawv ua ib tug tshoj dej ntawm no na, rau qhov tias thaum ntawd mas kuv tseem laib kwm dej xwb ces kuv niam thiab kuv txiv lawv ev kuv xwb na, ces kuv yeej nco tau me ntsis me ntsis. Ces niaj hnub no muab xam hais tias thaum ub los txog niam no, niam no kev kuj zoo nkauj kawg nkaus li lawm na. Zoo dua thaum ub lawm yom. Thaum ub mas kev tsis tshua zoo mas laib mus ko taw ntau, tsis muaj ib lub tsheb caij li ces mus ko taw xwb na. Ces hnub no ces kuv thiaj li caij mas tau, ces thiaj thaij tej no rau peb sawv daws tau saib. Ib tsam no hnub ces yuav vam meej tshaj ntawm no lawm thiab, ces yog li ntawd thiaj muab coj los tso rau peb sawv daws saib hais tias xyoo 2000 los yog 2021 no nws yuav zoo npaum li no es ho xyoo toj pais seb ho zoo npaum li cas. Txoj kev no lub caij ntuj qhua li no, caij mas tau mas yog ntsib ib lub tsheb lawm mas ntshob pa kawg nkaus li. Yus tau nres ib pliag cov pa ntawd dua tag mas yus thiaj li mus tau, rau qhov tias yus caij mam taus xwb ces koj tsis ua li ntawd ces yuav tsis pom kev ces koj thiaj li yuav tsum tau nres thiaj li pom mus. Ntawm lub zos Hav Qhuav no lawv kuj cog ib co qhov qhaus ntau kawg nkaus puag tim tej hav tid, nej twb pom puas yog? Tej roob tej hav tid lawv ua nplej ntau tshaj plaws li thiab, kho siab tiag tiag nawb. Nej saib seb, lub roob puag tid loj loj ntev thiab zoo nkauj zoo nkauj kho siab yim no. Yog nej pom tiag tiag ib yam li tus ci toj nab toj tas tiag tiag ntawd ntshe nej lub kua muag yuav poob ntawd nthav nawb. Kuv lub koob thaij ntawm no nws thaij tsis tshua zoo, tsis tshua pom tseeb pes tsawg los nej ho lam saib ua kev daws kev kho siab. Tam sim no kuv tab tom coj peb sawv daws txog kiag ntawm lawv lub ntug zos tiag tiag lawm nawb. Qhov no lawm nrad nej txog kiag lawm yom. Ces peb sawv daws kuj mus mus seb lawv lub zos no ho loj ho ntev yom, ces mam li nyob puag sab tim roob sab tid thaij tuaj rau hauv lub zos Hav Qhuav seb loj li cas na. Ho nyob rau sab pem no ces koj thaij koj yuav tsis pom na. Tsam no lawv kuj ua vaj ua tsev zoo kawg nkaus li lawm, tsis zoo xyoo thaum kuv tseem es me me es tsis muaj ib lub tsev nyob li. Ces tej no ces hav zoov xwb nawb. Ces nim no kuv tuaj txog mas tej no tsis yog hav zoov li lawm nawb, tej no ces yog vaj tse lawm xwb, kho siab kawg nkaus li. Tej roob tej hav ntawd los lawv kuj cog zaub nyuj thiab lub zos Hav Qhuav no nyiam nyiam tu nyuj kawg nkaus na. Koj ntsia tej tid mas zoo nkaus zaub nyuj nkaus nkaus xwb nawb, thiab lawv ua cov qhov qhaus muag xwb nawb. Lawv tej vaj tej tsev no lawv tseem ua tau zoo nkauj kawg nkaus li. Lub zos no lawv nyob raws kev no kuj los deb kawg nkaus thiab yom, ces kuj muaj neeg nyob coob kawg thiab. Lawv los kuj ua tau ib lub tsev kawm ntawv los kuj zoo nkauj kawg thiab nawb, lawv ua lub tsev kawm ntawv loj kawg thiab. Lub zos no no los tau ntev kawg no kuj ntau kawg thiab ua tsev ntau kawg nkaus li. Nej saib tej roob hauv pes tid ntsuab xiab xiab tid yog lawv cog nyom thiab lawv kuj cog nplej thiab nawb. Cas lub zos no lawv yuav ua tau vam meej tshaj plaws li lawm, tsis zoo li thaum ub tsis pom txog ib yam dab tsi li. Cas nim no mas lawv ua tau zoo tiag tiag li nawb. Yog xyoo toj pais ntxiv thiab mas koj rov qab los dua ib lwm thiab mas ntshe yuav zoo tshaj qub lawm thiab yom, lub zos Hav Qhuav ntawm no. Lawv kuj ua tej hab loj kawg nkaus lawm thiab nawb. Tus dej Hav Qhuav yog tus no nawb. Lawv kuj ua tau zoo kawg lawm. Tam sim no ces kuv muab thaij rau nram lub zos Hav Qhuav ces zoo li nej pom no na. Ces kuv tuaj puag tid tuaj yom, tuaj ntawm txoj kev nej pom es dawb dawb tid tuaj na. Nws lub zos Hav Qhuav kuj loj kawg nkaus thiab. Yog yus muab xam nim no mus rau thaum ub ces vam meej tshaj plaws li ntawm na. Tej roob hauv pes los kuj ua tau zoo nkauj thiab, nws muaj tej pob tsuas, tej xyoob tej ntoo coj los mus nyob ua ke. Koj ntsia mas muaj kua ntsuab, kua dawb, kua daj na. Tej pob tsuas no los ib yam nkaus thiab. Cov roob hauv pes no los kuj sawv tau zoo nkauj kawg nkaus li. Lub zos no zoo nkauj kawg nkaus li na. Raws li nej pom no na, lub zos Hav Qhuav ces zoo li no. Kuv nyob rau sab tim no thaij mus rau sab Xiav Khuam na. Ces nej saib ces zoo li no yom. Yog txhob muaj niag tauj ntawd ntis li ntawd mas thaij yuav zoo nkauj tshaj ntawm no ntxiv thiab. Tab sis ho muaj lawm ces thaij li no los kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Nej saib tej roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws li. Nej saib nej puas kho siab os, nej puas nrog kuv kho siab thiab? Kuv mas tau ntev mam tau tuaj ib zaug li no mas ua rau yus lub kua muag mas teev ncees xwb nawb. Rau qhov tau ntev ntev lawm ces tuaj pom txog yus tej qub teb qub chaw ces kho siab kawg nkaus li. Tej ib txhia lawv kuj tsis kho siab thiab, lawv nyob tau vam meej ces lawv nyob tau luag ntxwb ntxhi ces lawv yuav tsis kho siab na. Tej zaum ib txhia lawv kuj pom dub dheev ces lawv yeej kho siab yim xwb. Lub roob ntawd los kuj zoo nkauj kawg, sawv tau zoo nkauj kawg. Muab rub deb deb li no ces nej saib ces zoo li no na. Nram no yog nram qab. Sab tid mas lawv cog nyom ntsuab xiab nawb. Tam sim no ces kuv ho coj peb yuav mus rau lub zos Phiaj Zeb na, rau lub zos Phiaj Zeb seb puas muaj zos lawm yom. Xyoo kuv tseem me me, xyoo 1995, 96 ntawd ces yog hav zoov xwb nawb, thiab peb twb tsis ua teb nyob rau lub zos Phiaj Zeb yom. Ces tsam no peb mus seb puas muaj neeg ua liaj ua teb nyob rau Phiaj Zeb lawm yom. Ces tau ntev ces tsis tau mus ces rov qab tuaj ces mus saib seb zoo li cas, nej ho nrog nrog kuv mus saib nawb seb lub zos Phiaj Zeb zoo li cas. Ces tam sim no ces kuv tab tom nce nram hav qhuav tuaj mus rau pem roob Qau Dab, lawv hais tias roob Txua Qau no na. Ces yuav nce tuaj mus pem no lawm yom. Nkaus twb txog lawm na, nej saib seb, yog koog no na, koog no fab fab kawg nkaus lawm ces lawv yeej tuaj txog lawv yeej pov ib tug qau, los yog txua ib tug qau pov ntawd yom. Ces tam sim no peb rov qab mus toj lawm na. Tsam no txog ntawm lub zos Phiaj Zeb lawm na. Lub zos Phiaj Zeb ntawm no kuj yog ib lub zos loj thiab dav, lawv hais tias zos Phiaj Zeb, tab sis tsuas nkaus tsis muaj neeg tuaj nyob rau lub zos no na. Lawv tsuas yog tuaj ua liaj ua teb thiab tso nyuj tso twm rau lub zos no na. Raws li nej pom no tej hauv lub hav no los kuj zoo nkauj tiaj ntees na, yog lawv tseem los ua vaj ua tsev nyob rau hauv no ntshe yuav zoo nkauj heev li. Tab sis lawv tuaj ua xa nas nyob rau hauv zos Phiaj Zeb no yug nyuj yug twm xwb na. Ib chim peb mus mus ntshe yuav pom nyuj pom twm taug kev na, rau qhov tias ntawm no lawv ua ib lub tshav nyuj yom. Txoj kev uas sib ncaim ntawm no ces txoj no yog txoj mus rau nram Nab Pham Nyaij na, ho txoj tom no mus rau Xam Thoo. Txoj loj loj nyob rau sab laug tom no ces yog mus rau Nab Pham Nyaij lawm. Ho txoj peb tab tom mus no ces yog mus rau Thab Tas Nplees thiab mus rau Xam Thoo yom. Ces nej ho nrog nrog kuv mus thiab nej thiaj li pom nawb, rau qhov tias tau ntev ntev no lawm ces kuv kuj xav xav taug kev thiab, yog leej twg xav xav taug kev ces ho nrog kuv taug kev no na. Hnub no yog ib hnub uas tshav tshav kub kawg nkaus li thiab yuav zoo taug kev mus nawb, thiab kev tsis nkos lawm. Yog ntuj nag mas kev nkos na ces mus tsis laib yom. Qhov ntawm no yog tiaj na, lub tiaj Phiaj Zeb yom. Tam sim no cov nroj no loj loj lawm tsis tau pom lub Phiaj Zeb xyov nws nyob rau koog twg lawm. Ho thaum lawv luaj teb tag mas lub caij ntuj qhua no koj mus cov nroj tuag tuag mas thiaj pom ib lub Phiaj Zeb los yog lub pob zeb muaj ib daim phiaj nyob saud na. Nws lub Phiaj Zeb nws kuj tsis loj pes tsawg thiab. Lwm hnub es yog lawv luaj tej ntawd tag es yog pom no kuv mam li thaij rau peb sawv daws tau saib yom. Nws nyob ze ze ntawm kev tsheb no tiam sis ho fab kawg nkaus ces ntshe yuav coj nej mus saib tsis tau na. Ces ho zam lub txim pub rau kuv thiab, yog nej nrog nrog kuv ces muaj ib hnub kuv yuav coj nej mus pom xwb xwb li. Xav li cas los kuv yeej yuav tsum coj kom tau nej mus pom na, es nej txhob xav li cas rau kuv thiab. Rau qhov tias tej no fab fab ces yus tsis tau luag mus tom tej qhov fab fab tod yom, rau qhov yus tsis nqa riam nqa txuas tuaj luaj ces mus tsis laib. Lub zos Phij Zeb no mas tiaj tiag tiag na, thiab cas dav kawg nkaus thiab koj ntsia tej roob hauv pes mas nws vij tag nrho ob sab zoo nkauj kawg nkaus na. Lub zos Phij Zeb no muab hais los tseem zoo nkauj tshaj lub zos Thaj Tas Nplees na. Rau qhov tias nws tiaj ntees xwb na, zos Phij Zeb no. Txhua kuv kuj tsis paub hais tias yog vim li cas lawv ho tsis los ua zos nyob rau hauv Phij Zeb yom. Ntshe nws kuj nyuaj nyuaj rau qhov tias ntshe pem ua noj ua haus deb deb tej xwb. Lawv kuj yug nyuj yug twm na. Es nej saib seb tej no ces pom nyuj sawv lawm. Lub me nyuam roob me me pem ces yog mus rau puag pem Tas Nplees na, mus rau sab Tas Nplees lawm. Xyoo 1997 ntawd ces los yog 96 no na, ces kuv kuj tau khiav cuab fab puag pem Tas Nplees los nyob puag nram Phij Zeb nram no yom. Ces tam sim no yus cav tuaj pom cav nco txog thaum ub yus tau khiav thiab mas cav ua kho siab kawg, cav ua kua muag cav poob ntes nthav xwb na. Lub roob pem zoo nkauj kawg nkaus li. Qhov no pem ces mus rau Tas Nplees na. Tej roob tej pob tsuas no zoo nkauj heev. Nws lub zos Phij Zeb no nws tiaj thiab dav tshaj plaws na. Nej saib seb tej roob hauv pes no cav vij tag ob sab, zoo nkaus nws cav zoo ib yam li lub pas ntses yom, cav thaiv ob tog ntuj tag. Hauv no mas tiaj ntees, tej niag nroj tej mas cav ntsuab xiab xiab, lawv kuj ua liaj na, cov nej pom no kuj yog ua liaj. Ho lub caij paj iab tawg tej mas zoo nkauj heev na. Hauv lub zos Phij Zeb no na kuv pom lawv thaij mas zoo nkauj tiag tiag li. Yog zoo no seb mam li saib seb puas zoo nkauj li tseb no los yog tseb ub, kuv pom lawv thaij los tso mas zoo nkauj kawg nkaus li. Tiam sis tam sim no ces cov paj iab nws tab tom ua cos ces tsis tau pom zoo zoo nkauj na. Ces tsam no kuv tab tom yuav coj peb mus lub zos Thaj Tas Nplees na. Ub, cov paj ntawm no paj tauj na, cav tawg paj zoo nkauj kawg li yom. Cav tawg paj raws kev no zoo nkauj kawg nkaus li na. Lub caij no lawv tab tom ntais pob kws dua tag lawm, ces ho muaj cov paj tauj no lawm xwb. Lub roob siab siab pem yog peb nyob rau Thaj Tas Nplees ces peb hais tias roob Hav Kawg no, puag pem Hav Kawg yom. Rau qhov tias thaum ub kuv niam lawv coj peb mus ua teb puag pem Hav Kawg no ces yus tsis paub hais tias Hav Kawg yog dab tsi no ces yog lub roob uas mus txog ces nws kawg ntawd nws ua ib lub hav rau hauv hav pos roob ntawd ces nws kawg lawm ces ntsia tog twg yog roob lawm xwb na, ces nws ua ib lub kwj ha ces yog peb daim teb na, lawv hais tias Hav Kawg no kuv nco tau tias kuv yeej tau mus ua teb rau hauv lub roob Hav Kawg lawm. Ces nyob rau Thaj Tas Nplees yom, ces tsam no koj mus pom yus yeej tseem nco tau, tab sis ntshe tsam no kuj tsis yog yus li lawm ces kuj yog lawv li lawm xwb, tsis paub tias yog leej twg dais lawm na. Ces peb yeej hais tias pem Hav Kawg no na. Txoj kev no kuj lawv kuj ua zoo me ntsis lawm thiab, lub caij no ntuj kuj puas tsam tsam lawm ces txoj kev no kuj zoo lawm. Yog leej twg xav tuaj mus ua si nyob rau sab Looj Ceeb ces tuaj mus rau Xeev Khuam, tuaj mus rau nram Looj Ceeb na. Nej saib kev ntub zoo zoo li no ces tuaj los yeej tsis tshua ntshai thiab tsis tshua laib nqis tsheb lawm na. Ces yeej tau caij tsheb tuaj mus pum ka tib lawm. Ho thaum ub mas peb mas nyuam qhuav nce los tsheb twb tsis ntau, ib lav kev ces nais tsheb twb rov peb nqis kiag lawm ces peb tau ua li ntawd tas li ces tuaj ib hnub ib tag hmo mas tuaj txog Looj Ceeb xwb. Ho tsam no ces tsis zoo li ntawd na, tsam no ces tuaj 2 xuab moos tawm ces ti nkaus Looj Ceeb na. Tam sim no ces tab tom nce roob, nce roob yuav mus rau zos Thaj Teem Nplees lawm. Thaum kuv tseem me mas tej niag roob no nce no mas yus xav tias mas niam nce nce toj nim no ces yus ntsia ces twb tsis tshua pes tsawg lawm yom. Yus muab xav nim no rau thaum ub mas sib txawv deb heev. Nyob rau sab roob pem no ntsia mus rau pem nram Phiaj Zeb, nej saib lub zos Phiaj Zeb nyob puag saum roob no thaij mus nrad mas kho siab kawg. Cov paj iab no tseem ua cos li no xwb na. Yog ob peb hnub thiab mas yog kuv muaj sij hawm tau mus dua ib zaug mas ntshe kuv yuav mus lub caij paj tawg ntshe yuav zoo nkauj heev na. Lub caij paj tawg. Nej ntsia hauv Phiaj Zeb na, tiaj thiab dav tshaj plaws li. Tseem muaj ib lub roob no ntis thiab, txhob ntis lub roob no mas ntshe yuav thaij pom tag nrho hauv lub Phiaj Zeb na. Tab sis ntis lawm ces tsis ua li cas. Sab tom no los kuj zoo nkauj kawg nkaus li, thiab lawv kuj cog tauj yug nyuj ntau tshaj plaws na, tej hauv ces yog tauj nkaus nkaus xwb na. Peb Hmoob nyob rau sab Xiav Khuam no ces nyiam nyiam tu nyuj sib nraus heev li. Nyuj sib nraus no ces ua yam los hais, yog yus tsis muaj nyuj sib nraus ces yus nyob tsis taus li. Ces yus xav kom yus muaj nyuj sib nraus ces thiaj ua rau yus nquag. Ces lawv yeej sib tw tu nyuj sib nraus na, nws yog ib qho lom zem tshaj plaws. Yog leej twg tsis tu ces leej twg tsis paub yom. Ho cov tu tu nyuj mas lom zem rau lawv, lub sij hawm lawv coj mus tso sib nraus mas lom zem tshaj plaws na, ces lawv yeej rau siab cog zaub nyuj tu nyuj, ces tej hauv ces yog zaub nyuj xwb. Lub sij hawm no mas cua nplawm ntws xwb na, nej saib seb tej niag nplooj paj iab tej niag zaub nyuj ntawd mas co zom zaws xwb. Sawv no twb zaum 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 sab tas li. Lub roob pem no los kuj yog ib lub roob uas los mus ntev los puag nram Phiaj Zeb los mus txog ntua pem no na. Kuj tseem muaj ib qho yuav mus. Nej saib na, tej roob hauv pes no mas kho siab tshaj plaws li os lawm. Nej ntsia seb. Kho siab tiag tiag. Cua nplawm ntws xwb na. Ua lub roob no mas ntev tshaj plaws li na. Cas sawv tau zoo nkauj kawg nkaus li. Tej roob hauv pes sawv tau zoo nkauj tiag tiag, cov roob puag tim. Cov roob tim ces yog roob Thaj Teev Nplees na. Ces kuv yuav muab thaij roob Thaj Teev Nplees los rau peb sawv daws tau saib yom. Raws li nej pom no na, sawv tau zoo nkauj tshaj plaws li. Pom tias tuaj txog kuv lub teb chaws Thaj Tawm Npleej no mas kho siab tshaj plaws li. Txoj kev no mus rau Xam Thoos. Tam sim no ces kuv tab tom coj peb mus rau Xam Thoos lawm yom. Peb tab tsis pom lub zos Tam Npleej. Tus dej no yog tus dej tsaws tsag nyob rau Xam Thoos thiab nyob rau Tam Npleej na, rau qhov tias nws nyob rau ciam teb Xeev Khuam thiab ciam teb Xais Txus Npus na, ces lawv los muab tus dej tsaws tsag no los ua ciam teb na. Ces peb sawv daws tau saib tus dej tsaws tsag no tau zoo nkauj kawg nkaus li. Nej saib na, tus dej tsaws tsag no zoo nkauj tshaj plaws li na. Tus dej no mas yog leej twg tuaj txog qhov no ces yeej yuav tsum noj su thiab noj mov qhov ntawm no tag mas mam li mus, rau qhov tias tus dej no yog ib tug dej uas txias txias thiab haus tau ntxim ntxim qab kawg na. Mas nej saib seb yog lub caij ntuj nag mas tus dej no mas nws loj thiab nws nphau los mas dawb paug zoo nkauj zoo nkauj na. Tus dej tsaws tsag ntawm no lawv tias dej tsaws tsag nyob rau Xam Thoos no na, thiab lawv kuj hais tias yog ciam teb no na. Tus dej no mas txias zias na. Yog leej twg tuaj txog qhov twg sab sab los yuav tsum tau nres ntawm no ntxuav tes ntxuav muag tag mas mam mus mas thiaj kaj siab txias zias ne. Ces kuv los txog no kuv kuj los noj mov ntawm no thiab na. Ces kuv mus qhov twg los los yog kuv los pom tus dej no ces kuv yuav tsum tau nres ntawm no ntxuav tes ntxuav muag so ib pliag mam li mus, rau qhov tias thaj chaw ntawm no mas nws txias txias kawg nkaus li. Ces yuav tsum tau nyob ntawm no ib pliag li 20 nas this 30 nas this ces mam li pais toj lawm xwb. Rau qhov tias koj los nyob ntawm no ib pliag ces yeej kaj kaj siab kawg nkaus li na. Ces npaj no kuv yuav coj peb mus saib zos Xam Thoos na. Sab ntawm no yog mus rau Xam Thoos, yuav mus rau sab Looj Ceeb na. Saib na, tab sis kuv lub xov tooj no thaij tsis tshua pom qha heev yom, pom tsau tsau tsaws, los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Rau qhov tias ntuj tshav tshav kub kawg nkaus ces koj thaij li no ces zoo nkaus pom tsis tshua qha heev yom, ces zoo nkaus nws kuj pom tsau tsau tsaws na. Ntawm no lub zos Xam Thoos no mas kuj yog ib lub zos loj thiab dav tshaj plaws na, lub teb chaws Xam Thoos ntawm no yom. Tiam sis lawv kuj tseem ua vaj tse kuj tseem tsawg zog xwb, tab sis lub zos uas nws yog thaj chaw av ntawm no kuj yog ib hom dav dav kawg nkaus thiab loj loj kawg nkaus li. Nej saib na, dav thiab ntev tshaj plaws, tej roob hauv pes los kuj vij tag ib yam li lub zos Phij Zeb thiab. Nws kuj muaj ib co me nyuam roob, ib lub nyuam roob nyob puag nrad kuj yog ib lub roob uas zoo nkauj tshaj plaws. Thiab kuv hnov lawv hais tias lub roob nrad yog lub niag roob, lawv hais tias roob dab npuas los yog roob dab tsi na, lawv hais tias thaum ub yog lawv yug npua rau hauv los cas no, ces lawv kuj tham tham li ntawd thiab. Tab sis lub roob ntawd mas kuj zoo nkauj kawg nkaus na. Kuj mus txog ntua hauv mas zoo nkauj kawg. Nej saib seb tej roob hauv pes no mas nyob rau deb kawg nkaus li, ces kuv tsuas nyob puag saum txoj kev pem no thaij mus thiaj li pom tag lub niag zos Xam Thoos na. Zos Xam Thoos ces yus tuaj deb deb ces raws nej pom no xwb na. Nim no kuj muaj neeg los nyob coob coob lawm. Thaum ub kuv tuaj ko taw, xyoo ob phav kuv los ko taw mas pom ob lub tsev peb lub tsev mas Los txog ntawm Xam Thoo no mas yus cav los noj mov, lawv cov mab sua lawv kuj cav hlub yus kawg, kuj cav muab zaub muab nqaij yus noj thiab. Ces nim no yus los txog ces yus kuj nco, yus nco tej yam zoo zoo thiab tej yam phem phem xwb na. Yog lawv ua phem yus ces yus thiaj nco, lawv ua zoo rau yus ces yus thiaj nco na. Ces nim no xyov cov mab sua ntawd xyov nyob qhov twg li, tsis cwj li na, xyov lawv tseem nyob los tsis nyob li lawm. Yus tsuas dhau ib vuag xwb. Ces tsam no peb yuav tab tom nqis mus rau hauv Xam Thoo na. Qhov no yog nyob puag saum ib nta roob saum no thaij tuaj mus rau hauv xwb. Qhov no rau hauv kuj nqis hav tsawv tsawv thiab yom. Ces tsuas yog tuav lub koob thaij mus raws li nej pom no thiab nej ho zoo siab nrog kuv mus ua ke thiab na, ua rau kuv kuj zoo siab rau nej thiab. Txoj kev no yog ib txoj uas zoo kawg li na, xyoo 2013 ha 14 ntawd mas nkos tiag tiag li. Kuv ces mus tawm xwb tsheb mus tsis taus li na, caij tsheb ntiav ces lawv au cov tsheb siab siab mus lawm xwb los lawv tseem kom yus nqis thiab ces yus tej no ces mus nqis li nqis. Cas nim no ces tsis tau nqis li na, ua kev zoo li no, tsis zoo li thaum ub lawm. Thaum ub ntawd mas nyam mas siab tsis siab li, yus mus ces twb mus tsis taus li lawm ces mus puag tim tej ntug ces tseem rho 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 khau xwb na. Ces nim no ces tsis tau rho li lawm na, pais li raws nej pom no tab sis tau hnia pa av me ntsis thiab, rau qhov lawv tsis tau pua pob zeb, tsis tau pua xi mas rau los pua yees rau ces tseem tau hnia av yom, ntsib tej lub tsheb ces yus tsum tau hnia av ib tsam ib tsam, ces koj mus txog tsev ces koj plaub hau ces daj rhuv, tiam sis kheev zog qhov koj niaj hnub rho khau es ntau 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 los av tag li na. Tsam no ces nqis yuav txog hauv Xam Thoo lawm na. Tej roob puag tid mas cav sawv tau zoo nkauj kawg li na. Sawv tau zoo nkauj raws li nej pom no yom. Yog li ntawm no tham tham lawm ces kuv yuav coj peb mus saib li no xwb yom. Peb twb pom Xam Thoo tag puag saum roob saud los lawm ces txawm tias koj txog hauv no ces yeej tsis tshua pom zog rau qhov yus nyob qis qis lawm ces lawv ua tsev rau ub rau no ces koj pom tsis tshua qha lawm na. Es kuv coj peb txhua leej txhua tus los ntsib nej li no xwb yom, los yog ntsib kuv li no, ces peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaus thiab. Ua tsaug nej ho caum caum kuv thiab kuv ho caum caum nej thiab, peb ho sawv daws mus ua ke lom zem xov npo na. Es ua tsaug rau nej cov niam cov txiv cov phooj cov ywg uas nyob saum huab saum cua no txhua leej txhua tus.